Ba ko, nangle thekchitlo ma? Lapu-an set ke paderdedet ason le mesen ibon. Penangso dong chebhong kangrong ma pilo. To lale patang sererek hu anle kaprek alam ye thunu. Dei ko monit ta. Ho tiko dolo lata. Ho ho ho. To, putha. Kenelo, itum la eson sonni asai dolang apot donni donthom bak vurdamsi pini itum alo joma damnang. Neke jo, alo ta vantanlo. Lasi nang koson ma, nangphan nangkanghongsi neke keder thulo jo. Patong ongpo malo tiko to dap men kethurdap piklo, amar hala osomar school thonun ronglo, amar antu nangkoklo, masi nangleder hoilo. Ta, pulo ma ko. Kelongle atum dokokpo. Arju nare titi tiko. Aja sita, ita nanglang nangdak klem pidam na. Long longle sita. Kopu la. Itum ta sodak pen hadak, hadak pen sodak, pu pen pu pu kahelot anam ke. Cholongbomlo ke hente. Cholongbomlo, gari ke yang titi phai longbom. Oh, ya sita. Nem ke. Nem pide nangkokpo, damnang. Ta, ta, ta. Thalang, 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 thalang. Nang arjulonglo ma, arjulongle ma ho. Kopi alam mati ko. Hala. Hapu. Kopilo. Oh, hala Cheklangso arong pen nangkedodun he ko. Hala. Korpi hailo ne pine chimanji he. Dak Rongphar hem pen amat kadunjui pute. Ha? Son tang ho. Oh, son nang lo lake. Sita ho. Itum banghini alam. Itum banghini alam bangphan thanri. Thanlo, thanlo. Oh, lake itum banghini dak ingni phrong arjap phrong alam. Oh. Bangphan pale yat pale ri lake itum banghini alam ho. Pale lelo nang matha yan matha nang ne do. Oh. Hala kam kederlo da. Oh. Neke non vangbom ansi dak tovar ebeng ansi ne nening si matha. Kopililo ne? Kopililo ne mane heko neke adap prang jongsi paikhana mate latrine dodamde te ne pok tora dut titi tiko non ta ho. Ai ko monit kasiksak ta tora ong kosonlo nang non dak tovar angbong mana hi ijang ko haputa paingkai pet haputa paingkai pet ba paing se paing no ipidam dure ba ni jai ko. Det ko neke thekthe lason ke emethang latrine vek nang neke. Lapu kalilo. Nanghong nangli bobo. Lapu kalilo nang alomso. Hala nangli hem nanghong kokoi. Ini ta lapu nangli hem saton putpo mati. Ne alomso hem ardi kangphlipo vangphlipo. Ta, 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 eko, dam sila, da. Oh. Ih, tora amonit te. Kosonlo ik nangli neliphan tangka nangpalonglok abidi thekthelo ma? Nangli hajira chongdat pen atangka mate nangpalong bidi thek mene, sita nangli kopi atangka tong pudam ne, kopi alam nangtong pudam ik ne, chini de ke ma. Oi la, non malom rong ajo kehang jo atangka he ik. Laso alam he. Laso alam pulote ne kidu chikong dat puni. La ito so alam mang kile ta narap thek ko. Nangli risomar muchot, damta muchot si chinidunji mene pu ik ho. Chinine nangrap tame ik mo, neli ta sa suki chun hang ane, neli ta nangmatha ik ho. Ba, nanglitum ke kopine sikjit alam ason kachethan dobom le. Neli ke narjudun joi ason mandetlo jo. Sita thangthe, de. Jo, sita nangle elo ke jo. Nang arjudun joi akam kalilo, nangli si karjuvek nangpo laso alam ke. To lapu ke jo nang to. Neli ke kachonghu arleng asonsi mandetlo jo. Nanglitum kachingki an ta narjudun longlaplo, hadak si nang arjap unlo nama. Pulo tangte ong, non ephong ke neli ta tangka longdun ikpo bo. Mate sa suki jun ha nanghang ponthu iklang ma pima ho. Ani nangli laso alam abang paklang lo melo. Sa suki jun aphan ke lodun vek nangpo. Lapu sar ta kedam nang bhara dolang ako. Nangli men tokning, neli men tokning, komat men dak tokning, ako at least screening mati, lasi sar dak lasi. Lapensi sar ta hajira chesaplo, lasi nangli ta sarso kejun hang kelutdunvek nangpo. Ai e, neli nangli lam nangdengdunpet ason lo le ma. Neli ta sa kejun aphan ke ko-ansi kipidet nanglang ma. Sarso kejun aphan lok ta 2300 ta kepleng thulo ik. Batai ko-ansi neli ta kipidun nanglang ma. Nangli ta aphong hisap ra nangli le ma. Nangli longle tik ke nanglodunver nangpo sa kejun aphan ke, nelitum ta arni vang ke helat nangji, ako nangli longle tik ke netum ta nangliphan apalong ane pasok dam nangkok ke ante ho. Lasi nangli nanglodunver nangkokpo. Ante neli ta tangka kejoi si kelong pe he ong. Ai, aphi le pi nangli ta. Nangli ta tangka kejoi si non kelongpo ke ante. Nangli kelong isi ke-ong lang he. Nangli la 1500 nanglodunlo ke nang thangta level lo. Nangli si kelong ongpo. Chokdet lang ong, nangli thekthe pra nangchosekar dak o, neli khi neng sir ik ane nangnelo, neli ta arni vang te hor chotun chot chodang chot arleng penak ho. Nangli la-an nangmo vangve te lapu neli ik ane pithudet te oi pulang ong jo. Neli ke, neli mo vangve seta aphi le pi lapu rong pho along ke neli ke palong pithai lo ho. Lasi nangli ke, nangnelo pulote matha-ik det non, nanglodunde ta choklo. Sarso kejun aphan ta. Kopilo neli nanglodundetpo ke, nanglodunvek de ako nangli ta ponvek neli. Ako sarso kejun aphan ke neli ke nangpipe-ot buku ri na. Ho ni ho pu kali lang ho. Sar atum along ke nangsi chepathedun ra ri. Ho, chere chetu. Choklo ti ho, aphi le pi. Thang asarso kejun aphan ta nangnelo hala, nangli document hala photo lahai le nanglodunnoi, neli ta kederiklo kedam-ikpo pulo ho. Non ephong ke nangli ta longdunlok tahai mene, nangli kopai jongsi do pulote. Non aning si nangli kehai-u le long ta prangji. To, nanglitum chiklo ha, ne dam phila. Thalang, thalang, nangli chongni tau. Nelong sodak dak alam dolong arju tha. Ho, nangli arjulong ma arjulongle lang ma. Lapen nangli ta lo aphi le pi. Hala dak, Rongpharhem kedodun akorjang ke. Rongpharhem lapen amatsi chokadunji pute ho. Ai ong, kopuson alam lo lake, nangmeme alam lo bo. Ha? Chokadun-etlo. Ansa ne laso akorjang along ke. Hor apreng ta dolang. Anta hor apreng ke piyok apot ke ya. Ho. Nangli ta arju tha. Nangli ta lo aphi le pi. Non ilitum dak bang athom. Ini chom se chethan alam mati di. Lasi laso alam abang ke madu abang ta di. Than chethan ri ho. Muta huni. Lake, itum dak bang athom ini phrong alam de. Phong apale, pejat pale ri. Neliphan ke nangmatha, jat nangmatha nangne ikpo, neli ke than-ik-e nahok ta, lapen nangli ta lo o. Hem arleng ave, do do te mal ho. War tam na the the. Nini jakong e dam dam bin po, athe ke chunga chulo. Ar tam nok ni lo ho. Oh, oi, nang ladak si dokok le la le ne hapu hem athengno nangkehang nangkehang. Ne lang joi keso pu dokdok ano ne anta lapu vang joi je asonte ne lahan nangchetong kanglongle lo bo. Eh, kopine ke sikjet do ma? Eh, hantho kechorap ari nangkachehang pu o invet ke chothekthedet pipi. Eh, kalang ma, ne ta pamu chorta bom lo ti o chorta pethedet. Banghini arta do muhur nan te da. Ahan hor ke ne hem ta dolo, kartap tangsi dolo da nang dolo. Da ente. E o, Rongpharhem kedodun akorjang ke dak ta namasi chokadun jui pute. Kalang o. Anta ho bang ham than ha chat than di lake itum banghini alam ajok than than di. Than thilo ti oi ho. Itum banghini ti itum banghini angbong si dovet po. Der thu chet lo ko. Nanghong loi po bo. Ihong loi le tema ko. Masi pader le ne ta hudai ho yang forum hem ta dam thulang. Amatsi ne ta der chet son lo. Just ta bisi koi nang si keder lo ko. Ko-an lo kejang ta, thela humni humthom hitong jam den ma pima ko monit ta. To, cholo, der i itum ke hapu ta dam nanglang. Si rong ajo ta dam nanglang. Rong ajo le pale dam nang da. Da, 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 ante damnang ho, mo hala dak ya kong hu pen alun po dak si do ho. Da. Konat aphan mahajon atum ke ho, ani de bang chom ke. Lale rong ajo tangka palongji pu amat inut alo ponpidet, inut alo ponpidet, non an chepalong thekthe bo ko yo, lasi pini ta u bethe bethak kedam-i pu yo. Lason ke chokche komarli ho. Pachokpi pame nangji. Mo nangtum tovar dam hon mane nangton pet nangtheng pokpok pute pulang mati ko. Lahai netum akam lo tiko. Ha bang nangpapokpok nangtheng pokpok sudah netum akam lo. Nang e konat pen lo ante. Ha leng deng ong hem pen tiko. Pa ko nang ke non pensi ong hem ta hela thuchun bo ko. Kerai dun tong kedokok ma pilo ko. Toh, chok le lahai ke. Kopilo ko nang bag long ena pakang phi ke. Kopine ong atum nang ilo dun ason do ma. Lo tiko. Ong atum, yo kakreng din thom nang lon chok. Masi pakang phi lo. Yo kakreng pa ko. Kolo do ma ban ho. Di ma ho, tak pulo subang ke. Nang dun chom ta ko ho. An chodam aphan ho. Hem ke anak si lo meni mati ko phut dam ni ko. Nang dun chom tho an chodam aphan. Na, tum ta adon adon dam ke long chom ma ko. Ba, ko netum alo adon adon ke dam ke lahai aphan ke lim tiko, ingkiok aphan nang lim tiko. Hadak ke ingkiok ave mati ko. A photo enam po. Apakduk enam po. Lahai chon mati ko. To, nang dun iko lampong ren na. Tiko. Kalang, kalang. To. Koson lo ho. Nang lo, nang lo long popo, sita ke bor-i aphan ko lo ko ante. Eko. Hala dah eko, Philipi he, itang oi ongko, hala swaga ko, kicek lang lapen dah kikyo pon ina. Ta suphan ni tina lo dun del ko isi ko, bang ho, la kyo pon na ho, pon na ko. Chenam ta chenam lo ko, ingki-ok si chome lang ho. Hala ke pilo. Sasu jun aphan nang longde pu bo. Lasi pangkep elo ke di ho. Oh, ladak pen ingsek na, chobor dundet nangkok choklo. Hai komarli nangtum ta. Thek-ong ong he ko. Do joi joi no, anta lake itum ta ithom alam de. Bang yok anta than ri ho. Oh, ne ta than the, nang ta than the, nang ta than longle lo. Ang kendo tini ke lahai alam ke rong mas pali si pali lo. Ingki-ok kecho kali. Ekai si jut sukok ta hai lo. Lake pachini nangne lo tiko, pachini nangne lo. Lale pachinidet pulote itum ekai jutkok ko hadak masi. Son pha ko. Amonit aphan phone ching jut karjun long alam tengte. Rongphar hem kedo akorjang ke tumi long chok kadunji pu ke ko. Ai ko nang bang yok ta than ri si pu. Than thudet lo bondi. O ko, kopulo lapu ke ho. Ai ko. Thanthe tiko ne ho, thanthe ho. Neke kethan si hala dak Philipi aphan anak ko kethan long si ho. Ai ko. Solo ko lahai alam ke. Alam ning pangdak tang-et tangdet le. Pachethang nang mati ko. Dam nang dah. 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 Dam nang. Monit hoi, hi la yu. Chothan thu bin lo. Nang pen ne bahai ni alam bang yok anta than nangne si pu. Kopulo ma katherak nang ke ne lo bo. Lam hoi thu pule nephan ke lo ho. Adi, abang ave-et bal ho. Konatsi kedam hai lo. Jalo elong su chong ni gun ala. Komatne si nangkehang ren ma pu nang bo korpo pine kam aho. Oh, ne te mati pi ho kene eson kisi jit alam nangthan te kangji puti ho. Lasi ne ke ba. Kopi alam ma korpo ho, ahiring tangrak alam ma pima ho mate nang ito hadak nangchebong ni lo ma pima. Ne ik ke nangchebong he tipi sita ho tu join tu ta. Ho tu ta. Alam ba kesi kesi jit alam ho. Patumi nangle tu jo. Hala, ilo pui ho hala nang ong long he. Nang ong long le hala tangka lo kelo dun. Bang ke tovar e beng si. Ingki-ok bor-idet ho. Nangle tangka kelong krai lang sita than ri de. Tum hai ni alam mo ne pi jo pen nangklem pipo de. Ha? Ingki-ok bor-idet? Than lang ne ahem dam phu di sala. Thalang titi pi lapu kali lang, ne si jut kok bo ho. Thalang.